Құлсаринский варианттар кетіп жатыр еді. Ал тағы да рахметімді айтқым келеді. Нұржан балам, үлкен жолдас жігітімсің, тойын көтеріп жатсың. Сен де бөтен емессің ғой, Құлсарда туып өстің, таздарға жақындығың бар. Махамбет ағаң бір аунап жатқан шығар, жеңгең риза. Жалпы Бозантовтардың әулетінің атынан рахметімді айтқым келеді. Достарының атынан да. Тойымызға келіп көңіл көтеріп жатсың. Көп көп рахмет, өнеріңіз үстем болсын. Шынардың ағасының атынан. Рахмет, көп көп. Рахмет. Үй жатып сол. Біз енді бізде тазбыз. Қалған мұнай мен аласың. Мен де таздың қызымын, мен де Атыраудыкімін, мен де Жылойдыкімін. Сондықтан таз деп айтқан аузыңнан айналайын деп жатырмыз сізге. Рахмет, өнерің үстем болсын. Біз Махамбетпен жақсы көретін інім, Гүлнәр жақсы көретін келінім. Жақсы жолдаспыз, доспыз, сондықтан мен сізге өнеріңіз үстем болсын деп осы. Шапалақ ағайын.